Shalom. Horas madhita saluhna damang dainang haha anggi nahu paribot di bagasan guarni tuhata Tuhan Yesus Kristus. Terkhusus ma acaraon tuhita saluhna ruas ni HKBP manan di pemarengan kamanginang salam sehat sian hami perhorasan madhita saluhna dalam hati tuhata mahita manang nadi dia pahita maringan kamanginang totong ma tuhata na mangaramoti hita soalna somal rohami borusi mamora Madinalah mangguru kita kamanginang edeta tu hari Minggu di tanggal 10 Agustus 2020 ima minggu napa 10 hodong Trinitatis gabe pasu-pasu marhite panupahyon ni debatah gabe pasu-pasu marhite panupahyon ni debatah menjadi berkat di dalam Tuhan ima topik ni minggu tak kamanginang dagan selanjutnya kita mangguru nak kamanginang jakana somanekan tombol subscribe dope tekan hauma jolo tombol subscribe di like tinggalkan komen juga di share. Jangan lupa mati lonceng notifikasinya ya manginang pemberitahuan di Tuhamuna di angka updatean terbaru ima di buku edeta Teguru Ma Parjolo saya nomor 112 ayat 1 ayat 2 Rak Mahita Mangguruhon. Buka Mahita sian nomor 120 buku deta ayat 2 ditambah ayat 5.
272 ayat 3 sahat 4. Solukon hatiku raniban pertahanani nang pihak persehani malam-malam bui nang mata saringkas rohat iras memerintahkan damai menolong atong say paralon mahapos ioni di pargogoy de matama si partang iyangi tajam pedang dahi imahatan nahi maruli tu malu sudi naso Namang lihut tableti san buka di nomor 500 saja. Sarito takut Yesus tuditi nakalai asal nawe akangku di mana ku anai maradi andoro aku malaku hapusi nasita di pasangku sajonok dotu aki nasita di pasangku sajonok dotu aki sadiring-iring Yesus anakal besitutu ditukol idolakaku di parmudu amurju mololo jahang mardanan nang mahe utoniti leono nang anatiya sian batu mamaki leono nang anatiya sian batu mamaki. Nah, parpudi kamanang tabuk kama sen nomor 750 alo ayat sada dohot 2. Jauh Bapa urupi di si ulani dilihat pastina di kanur tikini nang pesi
dito hata lihat manang dihita salukna kamangenang song ni majolo ujung ni pargurwata ima tu edeta tu hari Minggu naroon tanggal 10 Agustus 2023 orang lobia kamangenang di paredonami mohon dimaklumi. Salam sehat madihita salukna. Selamat berlatih. Dia ma didongani tu hatta hita jaga ulota si ganopari di leon hipa sodita daripada wakka parmaran na kapar sahiton sian hita asabu hita jumpa muse di arena nengro di bagasan hipa sonasiat tu hatta. Salam sehat madihita, salam horas tu hatta mengaramoti. Shalom.